bulacağım Sırrı abiyi. Bulacağım. Şahit olacak. Bu sefer kimse kurtulamayacak. Hepsi cezasını çekecek bu sefer. Hepsi cezasını çekecek. Sırrı abi! Bundan sonra prosedür şöyle işleyecek Fuat Bey. Maktulü DNA testi için alacağız. Bunun için birinci dereceden bir akrabasına ihtiyacımız olacak. Ayrıca otopsi yapılacak ve ölüm sebebi netleştirilecek. Ne olur Gonca demeyin ne olursunuz. Gonca demeyin. Başka çaremiz yok. Ah be kızım ya. Ah be güzel kızım. Şahsın Mehmet Akyaz olduğunu kanıtladığımızda sadece bize bir delil, bir şahit yeterli olacaktır. Sırrı abi! Sırrı abi. Sırrı abi bulduk. Gel hadi. Sırrı abi. Sırrı abi. Kardeş, yaralanmışsın. İyiyim ben. Eyvallah. Bizim domuz tuzağına mı bastın yoksa? Evet. Gel kardeşim gel. Ana, Ayşe. Oradan merhem getirin, sargı bezi getirin. Çabuk. Ayran doldurun misafirlere. Ana koşuver. Sırrı abi, siz tanırsınız. Buradan geçti mi? Gel kardeşim gel. Şöyle otur yavaş. Geldi ya. Bizim Fatma'nın sırrı. Ondan önce de beyaz saçlı, beyaz sakallı garip bir adam geldi. Dedi ki en güzel ebe gümeciyle dulavra totu şöyle tut kardeş. Nerede bulunur diye sordu. Bize şu tepenin arkasında dedik. Binlerce kıta gezdim. Onlarca ot topladım dedi gitti. Aşk doktoru. Sonra Fatma'nın sırrı da onun peşinden şu patikadan geçti gitti. İyi hadi gidelim. Hadi. Gitmeyin, yarasına merhem sürelim. İltihap kopar yarası. İyi sürelim bari. Sargı bez ver ana. Belki doktor olanları biliyordur aşkım. Ay inşallah. Aa, Aa. Bu ne be? Ali bak motor. Var mı diyor bu? aşkım senin adın Ali değil mi? Ali mi Ali? O ne be? Aa. Ali. Kapıyı aç. Aç aşkım, Açam. aç. Bu motor seninle Nurbanu Ali. Düğün hediyesi. Aa, doktor ya. Aşkım, ev sorunumuzdan sonra taşın sorunumuz da çözüldü. Ama bu doktor nerede ya? Evet. Doktor, doktor. Doktor! Ali bak çadır. Bana 5 yaşında çocuk muamelesi yapıyormuş gibi geliyor ama. Yaramazlık yapma aşkım. Hadi çadıra. Doktor! Doktor. Bütün kıyafetlerim senin Ali. Eyvah. Ben kraliçemin yanına taşınıyorum. Artık hayatıma bir yörük olarak devam edeceğim. Ot toplayacağım, süt sağacağım, yoğurt mayalayacağım. Fatma'mı bir daha hiç bırakmayacağım. Sen de Nurbanu'mu asla bırakma. Aşkım. Bu çadır sizin. İstediğiniz yere kurarsınız. Adamın hası toprak ve güllerin en pembesi Gonca ile mutlu bir hayat yaşayın. Arada yanıma uğrayın. Sana kaymağın, balın en hasını yedireyim. Ne de olsa yeni evlisin. Aşkım ya. Hazır mısın Nur yüzlü kadın? Hazırım aşkım. Bas gaza. Paşa Bey, bak bir. Sen ne diyorsun bu olaylara bakalım? Yoksa biz Esat'tan aynı evde mi yaşıyoruz bu katillerle?
Sana hak veriyorum. Vallahi sana hak veriyorum. Yani ben olsam ben de susardım. Böyle konularda konuşmaya gerek yok. Allah vermesin başımıza niye iş aralım değil mi? Al kraker ye. Önce susamından başla. En vitaminli yeri susamı. Hadi bakalım. Onlar kim lan paşa? Ben geliyorum. Bana 2 dakika müsaade et bakalım. Sayın basın mensupları, kime baktıydınız? Merhabalar. Merhaba. Biz Tele Isparta'dan geliyoruz. İsmim Burak Akgöz. Halil Atabey'e bakmıştık biz. Kendisi burada mı acaba? Ona birkaç sorumuz olacaktı. Isparta mı? Tele mi? Bizim haber alma özgürlüğüne saygımız sonsuz kardeş. Siz 2 dakika burada duruverin. Ben hemen bakıp geliyorum. Rıfat ağam! Rıfat ağam! Televizyoncular geldiler. Röportaj yapmak istiyorlarmış. Tele Isparta dediler. Ulan bir günde hayırlı bir haberle gel be. Felaket telleri gibisin lan. Zibidi, boyu boşun devrilsin. Benim mi boyum devrilsin Rıfat ağam? Çık dışarı. Ne kadar az eşya alırsam o kadar iyi. Ulan ben yanıma Pınar Hanım'ı da mı alsam acaba ya? Yok be, o da 2 gün sonra başlar vır vır konuşmaya. Gerek yok, gereksiz. Oğlum, Halil, artık vize istemeyen yer neresiyse orası senin yeni vatanın. Halil, Canan, Halil ne yapıyorsun sen? kuru temizlemeye yardımcı olmak için biraz vazgeçtim. Halil topla çabuk o eşyaları. Aşağısı gazeteci kaynıyor. Mehmet'in cesedini bulmuşlar. Defolun, evimi terk edin, defolun. Halil Bey'in cinayeti işlediği, sizin de yardım ve yataklık yaptığını söyleniyor. Doğru mu Rıfat Bey? Defolun. Rıfat Bey... Halil Bey, suçlamaları kabul ediyor musunuz? Teslim olacak mısınız? Ceset inceleme durumunda bir açıklama yapacak mısınız? Lan gazeteciler, bunların hepsi yalan, iftira. Giden! Mahremiyete biraz saygı arkadaşlar. Hastayım ben, ayıptır ya. Neyiniz var Canan Hanım? Sana ne be? Sana ne benim neyim varmış Allah Allah ya? Yalnız Canan Hanım, bize gelen bilgilere göre doktorunuz fazla üzüntü nedeniyle menopoza girdiğinizi söylüyor. Ya ne alakası var ya? Hadi gidin evimden terbiyesiz. Hadi defolun, defolun hadi. Hadi. Allah Allah. Yürü. Cansu bana soğuk su getir. Canan teyzeciğim lütfen sakin olun. Yine fenalaşacaksınız.